Hi everyone, hope you all are fine and doing good. I am up with my next video. In yesterday's video, I focused on your syllabus and some other more important fields. In this video, as I had already informed you all earlier, I will be discussing the poem A Thing of Beauty by John Keats. Today, lecture will be comprising of three topics, that is the poet's biography, background of the poem, and a small introduction as well as a gist of the poem. Let us start with the beautiful poem A Thing of Beauty. I will just request everyone to keep their textbook in front of them. Though today I will not give any kind of line by line explanation, then also I wish you all to do so. So first, let me start with the poet's biography. Everyone listen to me carefully. John Keats was born in London in the year 1795 and died in the year 1821 in Rome at a very young age of 25 due to his illness. He was a romantic poet. And what do you mean by romantic poet? Romantic poetry is the poetry of sentiments, emotions, and imagination. Romantic poets describe their personal emotion in their poetry, and nature is also defined in their romantic poetry. मतलब क्या है? रोमांटिक पोएट्स जो होते हैं वो अपने पोएम में अपना थॉट प्रोसेस को, अपने इमोशंस को, अपने फीलिंग्स को, साथ ही साथ अपने इमेजिनेशन को रीडर्स को कन्वे करते हैं. और जिस किसी भी पोएम में नेचर का बहुत डीपली डिस्क्राइब किया गया है, बहुत नेचर का बहुत ज़्यादा डीपली डिस्क्रिप्शन है, उस पोएम को हम लोग रोमांटिक पोइट्री बोलते हैं. सो कीट्स पोइट्री इज कैरेक्टराइज्ड बाय सेंसुअल इमेजरी in his most popular work, which is a series of odes. Today his poems are one of the most famous creations in English literature. So आज के टाइम पे कीट का जो रोमांटिक पोइट्री है, कीट्स का जो रोमांटिक पोइट्री है वो बहुत ज़्यादा फेमस है, बहुत ज़्यादा वर्ल्ड वाइडली रेड है. बहुत ज़्यादा ऐसे रीडर्स हैं जो कीट्स का पोइट्री को बहुत ही ज़्यादा रीड करते हैं, बहुत ज़्यादा उससे सीखते हैं और उसका पोइट्री स्किल्स को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं. सो कीट्स लाइफ ऑफ डिवोशन टू ब्यूटी एंड टू पोइट्री is all the more remarkable in the view of his lowly origin. So next we come to our second topic, background of the poem Thing of Beauty. So this poem is an excerpt from Keats' poem Endymion, a which is a poetic romance and considered to be an epic poem. Endymion is a poetic romance and considered as an epic poem. Epic poem means बहुत ही ज़्यादा famous long poem है. So excerpt means meaning क्या है excerpt का? Excerpt means a short piece of writing taken from a book or a piece. So ये जो poem है Thing of Beauty, ये एक short लॉन्ग पीस ऑफ राइटिंग से लिया गया है, जो कि अपने में एक शॉर्ट पीस ऑफ राइटिंग है. और किस पीस ऑफ राइटिंग से लिया गया है? द पोएम एंडीमियन से लिया गया है. द पोएम itself is written by Keats, and the poetry Thing of Beauty is based on a Greek mythology about a shepherd named Endymion and his quest for his love Diana, a moon goddess, and how the poet gave a vivid description of his quest
he falls in love with an earthly maiden, and who later turns out to be Dinah herself. So, this is the whole background of the poem Thing of Beauty. First is that the poem is taken from a long poem Endymion. You can also check it from the internet. You can use internet and just type the name Endymion of Keats, and you will just have a look that some of the passages, some of the stanza of this particular poem Thing of Beauty appeared in the poem Endymion. In fact, the starting is, a thing of beauty is a joy forever. This is the starting line of the Endymion. So, this poem Thing of Beauty is a short piece of writing which is taken from a very long poem Endymion, which is the poem written by Keats himself, and this is known as excerpt. That is the reason it is known as excerpt. And this poem is based on a Greek mythology. It's very important. It's based on a Greek mythology, and the shepherd name was Endymion, and he tells his love tales when he was chasing his love Dinah. And Dinah, who is she? She is a moon goddess. So next we come to the introduction of the poem, or we can call it a kind of small summary. So in this poem, poet has talked about the beauty of nature that surround us, which we can see each and every day in our life. Talked about the heavenly bodies and how they inspire and motivate us in a positive manner. Means how the beauty of nature, how the creation of the God inspire and motivates us in a positive way, and how the vision can be fruitful to us, how the vision of the beauty can be fruitful to us. That's what the poet had described to us. So a thing, just starting the lines from the beginning, a thing of beauty, as I told you, is a poem taken from the poem titled Endymion, and it is a poetic romance written by John Keats himself. The poet says that, just be very careful, listen to me very carefully. The poet says that beautiful thing is a source of endless joy. The first line, you just follow the first line. A thing of beauty is a joy forever. So that's what I'm saying. The poet says that beautiful thing is a source of endless joy. Means जो खूबसूरत चीज़ें होती हैं वो हमें बहुत ही ज़्यादा खुशी देती हैं. Endless joy, joy means खुशी. It has eternal beauty which never fades away. एक ब्यूटी, ये जो नेचर का जो ब्यूटी है, the beauty is eternal. The eternal means the one which never dies. Eternal beauty है और जो कभी नहीं ख़त्म होगा. नेवर फेड्स अवे मतलब कभी नहीं ख़त्म होगा. इट्स लवलीनेस इंक्रीजेस. ये जो ब्यूटी है ये कंटिन्यूस, इट कीप ऑन इंक्रीजिंग. द ब्यूटी ऑफ द नेचर कीप्स ऑन इंक्रीजिंग, एंड दिस ब्यूटी विल नेवर फेड अवे. So next come to the line. A beautiful thing is like a shady shelter which act as boon to us. Boon means blessing, which give us our sleep full of sweet dreams, good health and relaxation. So this beautiful thing is a boon to us, it's a blessing for us, and it acts like a blessing of a God, blessing of the Creator, which gives us a good sleep. We can sleep properly after seeing the beautiful things of the nature. We can have a sound sleep, and this sound sleep provide us sweet dreams, a good health, okay, and relax our body. So next come to the lines. Our attachment to the earthly things are like a flowery red. This line, a flowery band to bind us to the earth. So what it means, our attachment to the earthly things are like a flowery red.
we are attached to the earth very deeply. The connection of the earth to us is a very deep connection. It is a very deep connection. मतलब क्या है कि हम अर्थ से इस तरीके से जुड़े हुए हैं जैसे कि हम एक दूसरे से एक फूल की माला के साथ जुड़े हुए हैं. Flowery wreath. They are the traps which bind us to the materialistic things and keeps us away from eternal happiness. So there are many things present in our day-to-day life, and we just can't say that we are leading a very peaceful and a happy life, because the whole world is in a rush, the whole society is in a rush, everyone is in a hurry to do something or the other. But our life has been for this reason our life has been very materialistic. So the moment our life has become very materialistic, we just walk away from our happiness. हम लोग जैसे ही materialistic life spend करने लग गए, हम लोग उसी तरीके से अपनी खुशी से बहुत दूर चल गए हैं, बहुत आगे बढ़ गए हैं, जहाँ पे हमारा खुशी का कोई वैल्यू नहीं है. We don't value our happiness. We are just leading a materialistic life, and where we can only say that we are working and we don't have a leisure time to appreciate the beauty of nature, to spend some moment with the nature, and we are very far away from the eternal happiness. We are very far away from the happiness. We are very far away from the satisfaction of our mind, and this is the reason gradually we come up with some negative thoughts, and that is the main reason of negativity in ourselves. So the earth is full of hatred, greed and negativity. As we all know, हमारा जो अर्थ है ये हम लालच, नफ़रत से भरा हुआ है, और सबके अंदर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है. वी आर हैविंग नेगेटिविटी विद इन अस, and that's what the poet is saying. We just have to eliminate this negativity. We just have to omit this negativity as soon as possible. And how should we omit this negativity? हम लोग इस नेगेटिविटी को कैसे अपने से ख़त्म करेंगे? According to the poet, the gloom and sadness caused by this negativity fades away with the positive vibes of the beautiful things that surround us. So, according to the poet के अनुसार जो gloom and sadness भरा हुआ है हमारे चारों तरफ, हमारे सराउंडिंग में, हमारे सोसाइटी में, ये this negativity will fades away with the positive vibes we will collect from the nature. We will have a look to the nature. We will see very beautiful things present around us, which is surrounding us, and we will collect the positivity from there, and then we can create a positive vibes within ourselves, and then we can eliminate the negativity from our soul and make our mind peaceful and calm. And this is the main reason to eliminate the negativity with the help of the nature or the help of the natural things and their beauty, which act us, which help us, which aid us to omit the negativity from our life and help us to lead a peaceful and a happy life. So we every time says that we are very happy. हम लोग हमेशा अक्सर बोलते हैं हम लोग बहुत खुश हैं, हम लोग बहुत सेटिस्फाइड हैं, बट nobody in reality is satisfied. किसी न किसी को हर टाइम में किसी न किसी को कुछ चाहिए होता है, चाहे वो थिंग्स का सेटिस्फैक्शन हो, चाहे हो मेंटल पीस का सेटिस्फैक्शन हो, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे वी ऑल कम अप विद द फैक्ट दैट हम लोग जो बोलते हैं दैट वी आर सेटिस्फाइड, वी आर वेरी हैप्पी इन आवर लाइफ, it's a wrong thing, because the moment you will be satisfied, you will find a positive energy within you.
द मोमेंट आप सेटिस्फाइड होंगे, आपको अपने अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी, एक पॉजिटिव वाइब्स मिलेगा, जो कि ऑटोमेटिकली आपको खुशी देगी, जो कि ऑटोमेटिकली आपको हैप्पीनेस देगा. अनटिल देन ये जो पॉजिटिविटी है, ये पॉजिटिविटी जब तक आपके साथ है आपको खुशी देगा, आपको सुकून देगा, आपको कहीं ना कहीं एक सेटिस्फैक्शन देगा. लेकिन जैसे ही हमारे मन में आज के टाइम में हमारे मन में वी जस्ट कम विथ वेरी मच नेगेटिव थॉट्स, ओके, we criticize people, we criticize each and everyone present in the society, we are having very much complaints, okay, but these things create a negative atmosphere around us, and we are deeply sinking in this negativity, we are sinking in this negativity, and that is the reason we can't think positive. So next come to the lines that there are some examples of some heavenly bodies and some example of the nature. The poet lists out some of the beautiful things that surround us. He says that numerous creation of God, like the sun, which gives us energy, the moon's beauty, and the trees which gives us shade, are the natural beauties around us. So the poet is describing the nature. How he is describing? He is saying that this nature which is created by God, it's very beautiful in itself. If we just have to take out some time from our life, that will be our leisure time, and what we have to do, we have to just appreciate the nature, appreciate the beauty of the nature, and observe the nature very carefully. So he says that numerous creation of gods like the sun gives us energy. आप लोग सभी को पता है सन से हमें एनर्जी मिलता है. एंड मून का जो इम्पोर्टेंस है, मून इज़ वेरी ब्यूटीफुल इन इटसेल्फ. मून्स ब्यूटी, मून का ब्यूटी को देख के, चांद का ब्यूटी को देख के हमें बहुत ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिलता है, बहुत खुशी मिलता है. The trees which gives us shade are the natural beauties around us. The trees and the vegetation which are present around us also is a natural beauty, because without trees, without greenery, we are nothing. लाइफ का सोर्स ट्रीज़ है. हमारे अर्थ का लाइफ का सोर्स हमारे खुद का एग्जिस्टेंस का कहाँ से शुरुआत होता है? ट्रीज से. विदाउट ट्रीज वी आर नथिंग. एंड नॉट ओनली विदाउट ट्रीज, जब भी ये अर्थ में लाइफ का फॉर्मेशन हुआ था, फ्रॉम दैट वेरी डे, नॉट ओनली ये कहीं नहीं है कि हम लोग ओनली ह्यूमंस, आई नो ह्यूमन आर द सुपीरियर, ह्यूमन सबसे ज़्यादा सुपीरियर है, बिकॉज दे आर हैविंग ब्रेन्स. एज वी ऑल नो, ह्यूमन आर द सुपीरियर्स बिकॉज दे आर हैविंग ब्रेन्स. बट इसका मतलब ये नहीं है कि हमारे अर्थ में जो चीज़ें प्रेजेंट हैं, हमारे नेचर में जो चीज़ें प्रेजेंट हैं, उनका कोई भी इम्पोर्टेंस नहीं है. ऐसा तो नहीं है. सो इसके लिए पोएट क्या बोलते हैं हमें? हम लोग जैसा सोचते हैं दैट वी आर सुपीरियर, हम लोग ह्यूमन बींग बहुत ज़्यादा सुपीरियर है, इसलिए कहीं ना कहीं हम लोग एक दूसरे में बहुत ज़्यादा भेदभाव करते हैं, बहुत ज़्यादा पार्शियलिटी करते हैं. हम लोग एक दूसरे को अपने से ज़्यादा कमज़ोर मानते हैं, वीक मानते हैं. हम लोग सामने वाले को इन्फीरियर मानते हैं, खुद को सुपीरियर मानते हैं. लेकिन हमारा एग्जिस्टेंस सिर्फ अर्थ में इसलिए नहीं है क्योंकि हम ही लोग एक लाइफ लिविंग ऑर्गेनिज्म है जो सिर्फ अर्थ में. हमारे अलावा भी बहुत से ऐसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं जो हमारे अर्थ में प्रेजेंट हैं, चाहे वो एनिमल्स हो, चाहे वो और भी कोई लिविंग क्रिएचर्स हो, और चाहे हमारा जो एनर्जी मिलता है हमें, एक हीट एनर्जी हमारे सन, हेवनली बॉडी सन से, मून का भी अलग रोल है, कहीं ट्रीज़ का रोल अलग है. कहीं ना कहीं वेजिटेशन नहीं होगा तो हमारे एग्जिस्टेंस में बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगा. विदाउट ट्रीज़ वी कांट इवन थिंक आवर लाइफ, ओके, बिकॉज ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड
ऑक्सीजन का रिलीज़ होना, कार्बन डाइऑक्साइड का इनहेल होना, ये बहुत ज़रूरी है ट्रीज़ के लिए। और वही चीज़ हम लोग ऑपोजिट करते हैं, हम लोग ऑक्सीजन इनहेल करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं। तो ये चीज़, ये जो सिस्टम है, कहीं ना कहीं एक सिस्टम है कि कहीं ना कहीं एक ह्यूमन बीइंग का जो लिविंग प्रोसेस है कि ऑक्सीजन को लेना और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर एक्सेल करना, और वही ट्रीज़ जो करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं, ऑक्सीजन को बाहर छोड़ते हैं, सो दैट वी कैन रिप्रोड्यूस। ये सिस्टम पूरा क्रिएटर का बनाया हुआ है। हमारे जो गॉड हैं, हमारे जो क्रिएटर हैं, वो ये पूरा सिस्टम बनाया हुआ है। और ये सिस्टम फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे बनाया हुआ है, जब से इस अर्थ में हमारा लाइफ स्टार्ट हुआ है। तो कहीं ना कहीं पोएट का ये कहना है, द पोएट इज़ ट्राइंग टू से दैट वी आर डिपेंडेंट टू ईच अदर। एवरीबडी इन दिस अर्थ इज़ हैविंग देयर ओन इम्पोर्टेंस एज वेल एज देयर ओन सिग्निफिकेंस। कोई किसी से, नोबडी इज़ इन्फीरियर, कोई किसी से इन्फीरियर नहीं है और ना ही कोई किसी से सुपीरियर है। सो नोबडी इज़ इन्फीरियर एंड नीदर नोबडी इज़ सुपीरियर टू एनीवन। हाँ, उसमें से ह्यूमन बींग्स आर सुपीरियर बिकॉज दे आर हैविंग ब्रेन्स, बट हम ह्यूमन बींग्स का भी एग्जिस्टेंस किसी और चीज़ पर डिपेंडेंट है, हमारे नेचर पे डिपेंडेंट है। नेचर में कुछ भी एज अ डिज़ास्टर होता है तो वी आर लाइफ्स गेट अफेक्टेड। तो ऑब्वियसली तब सुपीरियर होना का कोई काम नहीं बनता है। जब नेचर का कुछ डिज़ास्टर्स हैं, जब हमारा लाइफ बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है, तब हमारा सुपीरियॉरिटी का कोई काम नहीं है। इसीलिए वी हैव टू अंडरस्टैंड दिस फैक्ट दैट ईच एंड एवरी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैज़ इट्स ओन रोल टू प्ले इन the earth. Okay, so next come to the line. The various animals like sheep that surround us make our world lively. The petty flowers like daffodils make the world green and lively. So as I have told you कि animals का, living creatures का भी अपना एक रोल है, ठीक है। हम जो ह्यूमन बींग्स हैं अक्सर पार्शियलिटी करते हैं, जो कि नेचर नहीं करता है। नेचर डज नॉट पार्शियली, वो नेचर जो है वो कभी किसी के साथ पार्शियलिटी नहीं करता। नेचर नेवर डू एनी काइंड ऑफ पार्शियलिटी टू इन ह्यूमंस और एनी अदर लिविंग क्रिएचर। सो ये जो नेचर में जो फ्लावर्स प्रेजेंट है, दिस पोएट हैज़ गिवन द एग्जाम्पल ऑफ सम फ्लावर्स, 1 or 2. The pretty flowers like daffodil make the world green and lively. ये जो daffodil का जो कलर है वो वर्ल्ड को बहुत ज़्यादा लाइवली बनाता है। और ग्रीन क्यों बनाता है? उसका जो लीव्स है वो ग्रीन बनाता है, और साथ ही साथ में उस फ्लावर का जो कलर है, उस कलर के साथ वो वर्ल्ड को, एटमॉस्फेयर को चारों तरफ वो बहुत ज़्यादा ब्राइट बनाता है और बहुत ज़्यादा कलरफुल बनाता है, जिसको देख के हम लोग, वी ह्यूमन्स, गेट वेरी मच मोटिवेटेड एंड इंस्पायर्ड। एंड दिस फ्लावर, दिस डैफोडिल, हर ब्राइटनेस जस्ट गिव्स अस हैप्पीनेस। हम लोग जब उस डैफोडिल को देखते हैं हमें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। The flowing streams of water cool and refreshes us in a hot sultry season. In this hot sultry season में the people who is very thirsty, they can drink that water of the stream which is cool, and they can relax after drinking the cool water. So in this hot sultry season, the creator had made streams for us. From that the thirsty people can drink the cool water which is provided to them, and they can relax their thirst, they can relax their body with that cool water. The forest which is full of petty musk rose flowers are a beautiful sight to the eye. So musk rose means wild rose. Okay, the forest, usually you can see that wild forests look very ugly in nature. You all know वाइल्ड जो फॉरेस्ट होता है वो बहुत ही बदसूरत दिखता है, बट
When a musk rose blooms, though it's a wild rose, when a musk rose blooms in a dense forest, when a musk rose blooms, it enhances the beauty of the forest. That particular musk rose enhances the beauty of the forest, और उसी ब्यूटी के वजह से, उसके मस्क रोज़ की ब्यूटी के वजह से वो पूरा फॉरेस्ट बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखता है. ओके, so this musk rose is a beautiful sight to the eye, and this as well enhances the beauty of the dense forest. All these are the things of beauty. These all describe things which the poet has conveyed to us are the example of thing of beauty. And but the poet has also said that without this, our natural beauty is incomplete. Without the nature, he has only given a two example of flowers, daffodils and a musk rose. There are many flowers in the world, and there are many living organisms, except human beings I'm talking about. There are many living organisms in the world. So without all these things, our nature is incomplete, and we just have to understand their significance, understand their role, and understand their importance, and understand the significance. And we just always be very grateful to our God. We just always be very thankful to our God to providing all this kind of nature, and we just have to keep that in mind, that though we are superior, though human beings are superior, then also we are dependent on nature. Because ये जो सिस्टम है, ये सिस्टम तब से चल रहा है जब से अर्थ पे लाइफ आया है. ये सिस्टम जिस दिन ख़त्म हो जाएगा, उस दिन लिविंग ऑर्गेनिज्म, अर्थ में जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो कोई नहीं रहेगा. तो वी हैव टू जस्ट कीप दैट इन माइंड. सो देयर इज़ अ डाइवर्शन इन द पोएम. अभी तक नेचर के बारे में बात हो रहा था. द पोएम वाज टॉकिंग अबाउट द नेचर, अबाउट द नेचुरल ब्यूटी, अबाउट द things that our creator, that the God has created for the human beings and also for the animals. But there is a diversion at last. So the poet now talks about the martyred soldiers. What do you mean by martyred? Martyred mean शहीद. जो सोल्जर देश के लिए शहीद हो गए हैं, अपना लाइफ सैक्रिफाइस किए हैं, तो जो शहीद को हम लोग मार्टियार्ड बोलते हैं. ओके, so also the stories of the brave soldier who laid their lives to protect their people are beautiful and inspiring. So there is a bit diversion in the last. The poem is talking about the martyred soldier and their bravery tales he is talking about. It's very beautiful and inspiring. Everyone should get inspired by the martyred soldier who has sacrificed their life for their country, who had never thought about their own means and own family. Okay, so their sacrifice really meant a lot to us, and just we are very proud because they have sacrificed their life for their country, to protect our country, to protect the people of the country. But though we are proud, at the same moment when we are feeling proud of them, at the same moment we are also feeling very sad for them. Why? Because the soldiers is having their own family. Okay, and when suddenly their dead bodies goes to this body comes to their home in a coffin. Okay, it's a very pathetic situation for each and every family, each and every soldier's family. Though it's a very proud moment for the country, okay, though they get very much praises, but simultaneously their dead bodies, when their dead bodies arrives in their home, at their home, their family just can't handle that situation. Their family is very alone without them, because from long time back they always think that his son or
his son will come back to their house, and suddenly his dead bodies comes and everything gets shattered. और कहीं ना कहीं हमें ये लगता है ये प्राउड मोमेंट के साथ एक सैड मोमेंट भी है, बिकॉज कहीं ना कहीं पूरा देश जब ये प्राउड मोमेंट टेलीकास्ट करता है, उसी साइमल्टेनियसली उसी जगह उसी टाइम पे उसके फैमिली में बहुत ज़्यादा शोक मनता है, क्योंकि उसके चले जाने का, उसका लाइफ का सैक्रिफाइस करने का. सो दिस इज़ द टेल द पोएट इज़ trying to convey to us, and this tale, the bravery tale of the soldier, is very much beautiful and inspiring, he is saying. And this tale usually motivates us, encourages the readers. And last line, this beautiful means that these beautiful things are like a fountain of immortality bestowed upon us by God. These are the beautiful things that has been listed, and this beautiful thing is a fountain of immortality. एक झरना है immortality का, जो हमारे गॉड का एक ब्लेसिंग है, हमारे क्रिएटर का ब्लेसिंग है. इट्स अ ब्लेसिंग ऑफ आवर गॉड, and they inspire us to live and maintain our faith in goodness. And this goodness, this positive vibes, we take down from the nature. This positive feeling we are having in our mind, we should keep it within ourselves. और हम लोग को ये पॉजिटिव वाइब से ये हमारा जो मेंटल पीस है, हमारा जो सेटिस्फैक्शन है, साथ ही साथ में हमारे अंदर के जो अच्छाई है, उसको हमेशा हमारे खुद के साथ रखे रहना है, so that we don't come up with any negative thoughts, we don't come up with any kind of negativity, and we won't allow any kind of negativity to surround us. And that is the only way to be positive and keep ourselves away from the negativity of this world. Okay, this was the short gist of the poem. Hope you all understood it. So in my next video, that will be my third video, I will just come up with line by line explanation of this poem, of this particular poem. I'll just explain you line by line, and after the completion of the poem, I'll just mark some keywords for your reference to context and give some meanings of the tough words from the poem. Okay, till then, take care, goodbye.